A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux deix ndau waac leih cai nyei jauv orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh maaih joux waac mbuo gorngv jaang-juiz. Jaang-juiz se hnangv deix nor, naaiv se benx yietc nyungc se haaix jangx gorngv daaih kuh muangx nyei nzueic nyei waac orqc. Se gorngv gorngv zaqc nor, mbuo gorngv naaic se ngorc fai cei mienh nyei ga'naaiv. Buatc mienh nyanc haaix nyungc mbuo yaac oix nyanc, buatc mienh nyanc haaix nyungc mbuo yaac oix tov, buatc mienh nyanc haaix nyungc yaac haaix jangx mbuo oix zuqc duqv nyanc nyei wuov nyungc mienh wuov, buatc haaix nyungc yaac oix nyanc. Ninh mbuo se daaih gorngv dauh mienh naaic jaang-juiz haic. Da'faanh mienh hnangv nor gorngv nor bun cing gorngv wuov dauh mienh naaic cei haic wuov nyungc wuov orqc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux leih cai nyei jauv fai guangc auv guangc nqox nyei jauv. Loz-hnoi mbuo longc daaih, longc ciouv mbuo yaac yietc liuz yietc seix longc taux daic nzengc nyei saah. Maaih deix domh mienh lorz daaih, mbuo yaac zuqc longc. Maaih deix mbuo ganh lorz daaih, hnangv haaix mbuo yaac zuqc longc. Gorngv taux gorngv se gorngv longc i ziex hnoi, haiz maaih haaix nyungc haiz maiv horpc hnyouv, maaih haaix nyungc haiz maiv oix, mbuo ziouc faeqv guangc. Loz-hnoi mienh mv maaih hnangv naaic orqc. Mv gunv longc daaih mbuo haiz horpc hnyouv deix, maiv horpc hnyouv deix, mbuo daaih diev jienv longc duqv nyei. Longc taux gox, longc taux fu'jueiv hlo, longc taux zoux gux, zoux gux taaix, ong-taaix, mbuo diev duqv nyei, yaac yiem duqv jiex nyei. Naaiv se benx nyungc longx nyei, dongh loz-hnoi nyei mienh zoux daaih bun mbuo ih jaax mienh mangc duqv buatc gorngv naaiv se domh mienh zoux nyei sic. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih jaax hnoi mienh dorng jaa fiev cai sou camv nyei, ziex waanc dauh, ziex cin waanc dauh. Mv baac mv zeiz dauh dauh doix-doix longc duqv jiex jouc fai longc duqv taux yietc liuz yietc seix. Maaih deix jiez gorn longc mv taux mbu'ziex hnyangx, maaih deix mv taux mbu'ziex hlaax. Maaih deix dorng jaa daaih mv buangv yietc hnyangx guangc mingh yaac maaih. Maaih deix dorng jaa daaih i buo hnyangx, biei biaa hnyangx, maaih deix siec hietc hnyangx yaac maaih guangc nyei. Mbuo mienh nyei hnyouv gunv zoux gunv maiv oix diev, gunv zoux mbuo gunv maiv maaih noic, gunv zoux mbuo haiz gunv oix douh mbuo ganh gauh camv. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv orqc. Liuz dongh naaiv nyungc hnyouv haih zoux nyauv yaac ndanc taux mbuo nyei i hmuangv nyei jauv. Se gorngv ganh nyungc mbuo maiv oix diev, mbuo i hmuangv nyei nza'hmien buonc mbuo yaac mv oix diev. Se gorngv mbuo maiv oix diev nor, mbuo ziouc maiv maaih noic. Naaiv se dauh dauh mienh zungv haih maaih taux naaiv norm ziangh hoc. Se dongh waac, mv gunv mbuo gorngv dauh mienh aah suonc haic aqv, dauh mienh aah diev duqv kouv haic aqv, dauh mienh aah diev duqv mienh gorngv, diev duqv ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv lauh jiex ndaangc, lauh daaih nor, ninh nyei noic haih nzengc oc. Se taux dongh wuov mbuo noic nzengc wuov norm hnoi nor, se mv maaih haaix nyungc haih zaangv, mv maaih haaix nyungc haih caengx duqv jienv aqv. Gorngv taux leih cai nyei ziangh hoc, dongh Yesu nyei seix zeiv yaac maaih. Maaih mienh camv nyei oix gorngv taux naaiv deix jauv liuz oix daaih seix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor dau. Weic zuqc ninh mbuo ei loz-hnoi nyei Mose nyei leiz nor, ninh mbuo maaih leiz fiev sou daaih liuz guangc, liuz zunc auv cuotv mingh mv bun auv daaih, ninh mbuo ziouc mv longc. Mv baac taux ziangh hoc naaiv deix mienh oix daaih seix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv guangc yaac dorngc, mv guangc nor hnangv daaih nor zoux wuov nyungc wuov. Mv deix mienh ninh mbuo daaih seix Yesu, ninh mbuo naaic gaax, se gorngv nqox weic haaix nyungc gorn-baengx leih ninh nyei auv se horpc nyei fai oc? Mv baac Yesu dau ninh mbuo gorngv, mbuo mv doqc jiex zinh ndaangc Mose gorngv nyei sou fai? Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zeix cuotv mienh daaih benx m'jangc benx m'sieqv. Tin-Hungh yaac gorngv weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh nyei auv gapv jienv i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix mienh maiv dungx caeqv nqoi. Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix mienh maiv dungx caeqv nqoi. Mienh muoz-doic, maaih deix mbuo guangc auv guangc nqox se laaix mienh caeqv mbuo yaac maaih nyei. Mbuo seix mangc gaax, mbuo ganh seix hnamv mangc gaax orqc. Se gorngv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei hmuangv doic, fai mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei juangc laangc nyei mienh, ninh mbuo jienh daaih caux mbuo nziaauc, jienh daaih gorngv taux meih nyei nqox naaic, wuov hnoi ninh hnangv nor hnangv nor gorngv, wuov hnoi ninh daaih patv yie, wuov hnoi ninh daaih hnangv nor hnangv nor zoux. Mbuo yie hnangv nor gorngv liuz, zoux auv dauh mienh haiz liuz ninh hnyouv mv benx yiem aqv. Aav dangh maaih mienh aengx caux ninh nqox gorngv, meih nyei auv naaic, da'faanh meih mv yiem biauv ninh, ninh hnangv nor zoux hnangv nor zoux, wuov hnoi yie buatc wuov dauh zungv daaih corngv ninh naaic. Maaih deix mbuo ganh nyei muoz-doic gorngv, mv benx, fai longc mv duqv. Da'faanh mbuo i hmuangv yietv maaih sic maaih waac, mbuo nzaeng jaax, mbuo mv horpc doic nyei ziangh hoc, yietc laanh yietc norm hmien nyei ziangh hoc, oix zuqc faix fim, mv dungx bun mienh daaih nqaeqv meih mbuo mbu'ndongx. Se gorngv mbuo longx nyei ziangh hoc, haaix dauh daaih caeqv mbuo yaac caeqv mv nqoi lorqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih ziangh hoc dongh waac laanh qiex jiez jienv laanh, laanh maaih dorngx nouz jienv laanh nor, naaiv zuqc faix fim. Weic zuqc se gorngv haaix dauh daaih taux nitv meih fatv, meih yaac oix gorngv meih qiex jiez nyei jauv, meih mv buangv hnyouv meih nyei auv, meih mv buangv hnyouv meih nyei nqox nyei jauv bun ninh muangx. Se gorngv ninh muangx liuz, ninh hnangv haaix daaih tengx mbuo gapv hnangv, hnangv haaix yaac zorqv mbuo nitv doic hnangv, hnangv haaix zorqv mbuo daaih gapv mv bun mbuo leih doic, naaiv se longx nyei. Mv baac se gorngv meih gorngv liuz ninh mbuo gorngv ndongc naaic mv benx guangc aqv, hnangv naaic mv benx longc nor mv dungx gorqv-fiqv, faeqv guangc mingh duqv, longx jienv zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv se mbuo bun mienh daaih caeqv meih mbuo i hmuangv. Nzunc baav mbuo mv jangx taux, se gorngv meih mbuo mingh tengx i hmuangv mienh nzaeng jaax nyei mienh, meih mbuo zuqc faix fim. Nzunc baav mbuo qiex jiez mbuo haih gorngv, mv benx longc nor sueih ninh aqv, baac aqv. Naaiv se mbuo tengx mienh caeqv jaa. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou maiv oix bun mbuo mienh leih cai leih doix, mv oix bun mbuo guangc auv guangc nqox. Maaih yietc diuc leiz dongh guangc se laaix auv mingh hienx fai laaix nqox mingh hienx. Naaiv se maiv haih fungc zoux nyei jauv. Mv baac se gorngv maiv maaih naaiv deix i nyungc jauv, mv gunv ninh mbuo mborqv nangh mborqv daic, ninh mbuo nzaeng jaax ndeic nzengc biauv-ngorh yaac baac, maaih hnyouv ninh mbuo mborqv huv mborqv tong nzengc yaac baac, naaic ninh mbuo nyei sic mv taux meih, meih maiv horpc zuqc mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv dongh waac aengx mingh jaa caeqv ninh mbuo. I hmuangv ninh mbuo ganh zuqc hoqc hiuv. Haaix zanc mbuo dorngc liuz zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih horpc hnyouv daaih. Haaix zanc mbuo qiex jiez mbuo hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor zoux cingx daaih aengx haih i bung hnyouv nqaai nyei, hnyouv longx nyei, liuz aengx lomh nzoih juangc jienv yangh mingh wuov douc. I hmuangv mienh qiemx zuqc mienh tengx ninh mbuo gapv doic, maiv zeiz tengx mienh caeqv ninh mbuo. Weic zuqc mbuo juangc jienv doic yiem nitv fatv, yiem lauh, ziex nyungc mienh zoux nyei mbuo mv oix. Mbuo zoux nyei mienh yaac mv oix nzengc. Hnangv naaic ninh maaih ninh nyei waaic nyei dorngx, meih yaac maaih meih waaic nyei dorngx. Meih longx nyei dorngx nziex ninh zoux mv taux, mv baac maaih ziex nyungc dongh waac ninh longx nyei dorngx meih yaac zoux mv taux. Mbuo oix zuqc mangc taux naaiv norm dorngx cienh mangc. Yie zanc-zanc gorngv maac nyei, heuc meih mbuo cienh mangc dongh waac longx nyei dorngx, maiv dungx cienh waaic nyei dorngx. Se gorngv mbuo cienh waaic nyei dorngx nor, ndouv mbuo haih caux mienh juangc duqv, mbuo maiv haih lorqc. Mv baac mbuo cienh longx nyei dorngx nor, mbuo nyei hnyouv gunv zoux mbuo gunv haih taaih mienh, gunv zoux mbuo gunv haih oix caux mienh yiem, gunv zoux mbuo haih gunv laengz gorngv yie ganh yaac mv zeiz dunh yunh nyei mienh, haih zoux bun mbuo haih laanh horh norh nyei caux laanh juangc jienv yiem. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, wangc nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangv zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangv zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux leih cai nyei jauv oc. Daux jiex mbuo, m'nziex mbuo maaih deix mienh ih zanc mbuo bun nqoi doic, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei mi'aqv. Fai maaih deix ih zanc meih mbuo ziouc ciouv nauc-nauc nyei oix guangc, mv longc aqv. Fai maaih deix meih mbuo maiv gaengh gorngv, maiv gaengh zoux cuotv, mv baac yiem hnyouv mbuo hnamv, meih aengx gunv zoux jienv mingh maah! Meih gunv zoux longx deix, yie mv ko lo, yie mv gorngv, taux ziangh hoc yie zoux yietc nzuqc pitv dangx mingh. Mv gunv mbuo hnangv deix nor mbenc mbuo nyei hnyouv, hnangv deix nor funx ziangx, hnangv deix nor saauv ziangx yaac zeiz oc. Se gorngv meih benx yietc dauh dongh waac hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac hiuv duqv naaiv dauh lungh zaangc diex nyei hnyouv nor, meih maiv haih guangc meih nyei cai. Ging-Sou ninh gorngv, yiem meih kungx-morngh nyei hnoi-nyieqc se Tin-Hungh bun meih yiem naaiv seix zaangc nyei maengc. Meih gunv caux meih hnamv nyei auv njien-youh nyei yiem, weic zuqc naaiv se meih yiem lungh ndiev laauh luic zoux gong duqv nyei buonc. Da'faanh meih nyei buoz lorz buatc haaix nyungc zoux, gunv longc qaqv zoux, weic zuqc yiem yiemh gen dongh meih oix zuqc mingh yiem nyei dorngx maiv maaih gong fai maiv maaih daav za'eix nyei jauv fai wuonh zaang fai cong-mengh. Yiem mbuo naaiv norm seix zaangc, yiem mbuo naaiv diuh maengc, mbuo gunv caux meih nyei auv, caux meih nyei nqox njien-youh nyei yiem, weic zuqc naaiv se dongh wuov mbuo i dauh haih duqv nyei buonc. Yiem naaiv baamh gen mbuo lomh nzoih haih juangc jienv nyei buonc. Jaa-ndaangc dongh waac mbuo maiv gaengh duqv longc nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh gapv doic, maiv gaengh dorng jaa, maiv gaengh zoux cing-jaa nyei ziangh hoc, laanh maaih hnyouv a'hneiv laanh zeiz nyei saah? Mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo zanc-zanc jangx taux ninh mbuo, haaix zanc yaac oix buatc, haaix zanc yaac oix haiz ninh qiex. Mv buatc ninh, mv haiz ninh qiex, mv baac duqv buatc dangh ninh nyei a'nziaauc doic, mbuo ziouc haih hnyouv kuh yiem nzengc, zeiz nyei fai mv zeiz? Ging-Sou yaac fih hnangv nyei oix bun mbuo dongh naaic diuc hnyouv, dongh meih hnamv ninh wuov diuc hnyouv wuov, oix yietc liuz zanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, oix zuqc jaa jienv camv jienv mingh, camv jienv mingh, mv zeiz bun ninh gunv zoux gunv zaamv, mv baac bun ninh gunv zoux gunv maaih mueix, gunv zoux gunv gaam. Mbuo hiuv nyei fai, jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix ziangx nyungc-nyungc nzengc, ninh zeix saeng-kuv daaih bun m'jangc dorn mangc. Ninh gorngv mbuox m'jangc dorn, yie oix zeix dauh doic daaih puix meih caux meih yiem. Mv baac Tin-Hungh zeix cuotv nyei saeng-kuv dorh daaih bun wuov dauh m'jangc dorn. M'jangc dorn mangc liuz, tengx ninh cuotv mbuox. Zorqv deix saeng-kuv nyei mbuox tengx ninh mbuo cuotv ziangx nzengc, mv baac mv maaih yietc dauh haih caux ninh zoux doic. Ging-Sou gorngv, mv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox, caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox, corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Laaix hnangv naaiv Tin-Hungh se daaih bun dauh m'jangc dorn bueix m'njormh ndo nyei, liuz zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Dorh daaih taux m'jangc dorn haaix dauh gorngv? Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv juangc jienv yiem, laanh maiv nyaiv laanh. Naaiv se jiez gorn Tin-Hungh tengx mbuo gapv da'yietv doix nyei cai, tengx ninh mbuo i dauh gapv daaih benx i hmuangv mienh. Ninh mbuo juangc jienv yiem, laanh a'hneiv laanh, laanh hnamv laanh. Meih mv guaix yie, yie mv guaix meih. Lomh nzoih njien-youh baengh orn nyei, horh norh nyei yiem. Naaiv se zinh ndaangc dongh waac zuiz maiv gaengh daaih taux mbuo mienh, mbuo mienh mv gaengh baamz zuiz nyei ziangh hoc. Mv baac yiem zuiz yietv bieqc baamh gen, i hmuangv yaac maaih dorngx fih nzaeng. I hmuangv yaac maaih dorngx bienv zuiz laanh bienv bun laanh. Meih yaac mv laengz, yie yaac mv laengz. Mbuo mienh nyei hnyouv cingx daaih mv maaih dongh waac nyiemc suei wuov diuc hnyouv. Mbuo gunv zoux mbuo nyei hnyouv gunv ga'qiex, gunv zoux gunv bangc. Mbuo nyei hnyouv gunv zoux gunv ngaengc, weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv zinh ndaangc mingh puix zuqc waac-zuiz nyei wuov nyungc hnyouv, maiv zeiz puix Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo hnamv nyei jauv gunv zoux gunv hnangv, gunv zoux gunv zuangv jienv mbuo nyei zuiz nyei eix leiz mingh. Liuz mbuo laanh ziouc maiv oix diev laanh, laanh yaac maiv nyaangc laanh. Meih mv diev yie, yie yaac mv diev meih. Meih maiv nyaangc yie, yie yaac mv nyaangc meih. Meih mv taaih yie saah, hnangv naaic yie yaac mv zuqc taaih meih. Laaix mbuo zoux mv benx nyei sic hnangv naaic ziex nyungc bieqc daaih taux mbuo i hmuangv nyei jauv, zoux bun mbuo hec duqv guangc doic. Siang nyei ziangh hoc mbuo buatc mienh haaix nyungc yaac longx nyei, mv baac yietv lauh daaih mbuo buatc gorngv mv longx aqv. Ziex dauh mienh yietv nzaeng jaax ziangh hoc se daaih gorngv, Aav, feix duqv zinh ndaangc yie hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnangv nor. Fai se gorngv yie zinh ndaangc hiuv duqv gorngv meih benx naaiv nyungc mienh nor, cingv yie yaac maiv longc meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo qiex jiez ziangh hoc haaix nyungc waac mbuo haih gorngv nyei. Nor hoc naaic mbuo mv dungx ndouv. Mbuo ndouv naaic mienh oix zoux gorngv ninh mbuo henv nyei, ninh mbuo nernh nyei, ninh mbuo mv zuqc daaih nyiemc suei. Mbuo gorngv waac ndouv nor, ninh mbuo yaac oix za'gengh hnangv naaic zoux. Ninh mbuo ndouv mbuo, mv gunv mbuo nyei hnyouv oix zoux, oix zoux, mbuo yaac zoux aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaic, ga'qiex dorh jienv mbuo nyei maengc nor, aqc duqv nyei, weic zuqc mbuo gorngv cuotv nyei waac se dongh waac maiv horpc zuqc gorngv nyei waac. Hnangv naaic ziex doix mienh leih naaic se mv zeiz gorngv laaix za'gengh liepc dingc hnyouv oix leih aqv. Laaix nzaeng jaax daaih mbuo gorngv qiex dauh nyei waac gorngv duqv ba'laqc hniev jiex ndaangc. Mienh muangx liuz mienh haiz mbuoqc mv duqv, mienh ziouc za'gengh zoux aqv. Ndongc haaix qiex jiez yaac baac, mienh muoz-doic. Mv gunv ih zanc norm ziangh hoc meih mangc ninh, mbuo mienh gorngv, mv dorngx yietc nzauh nqaiv, tov zuiz oc, naaiv hniev nyei. Mv baac meih qiex jiez nyei ziangh hoc meih buatc hnangv nor zeiz nyei saah? Qiex jiez daaih mbuo buatc ninh za'gengh se mv fiungc gorngv, za'gengh beiv haaix nyungc yaac mv benx beiv aqv, waac yaac mv hiuv duqv dorh haaix nyungc waac daaih gorngv duqv taux ndopv. Hnangv deix nor gorngv duqv bun mienh mun jiex. Mbuo kuonx naanc hnamv jienv weic caengx taux hingh. Qiex jiez nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo sekv-sekv nyei, mv dungx ko lo, se gauh maaih cong-mengh. Meih qiex jiez nyei ziangh hoc mv dungx gorngv. Da'faanh buatc ninh qiex jiez nyei ziangh hoc meih yaac mv dungx gorngv. Mbuo ziouc nyienz jienv nor, mbuo buatc douz njiepc aqv, mv baac mbuo mv mingh zoux zaangh. Mbuo mv mingh zoux ndo waac-biaaix. Mbuo mv mingh zoux youh. Yiem ga'hlen nyei mienh mbuo yaac mv dungx mingh zoux nziaaux cui ninh mbuo, zoux bun douz gunv zoux gunv hiaangx, jaam dangh ziangh jaam mienh jaam waaic nzengc. Naaiv mv maaih haaix nyungc dongh waac haih tengx duqv zuqc mbuo, kungx maaih hoic zuqc mbuo mienh nyei maengc. Qiex jiez nyei ziangh hoc sekv-sekv nyei diev jienv ko lo. Qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo mv dungx ei mbuo ga'qiex gorngv cuotv. Weic zuqc mbuo qiex jiez ziangh hoc mbuo nyei waac naaic za'gengh ciouv nyei, gengh mbiaatc nyei, za'gengh im nyei. Zuov mbuo ga'qiex fiu deix maaih haaix nyungc oix gorngv mbuo manc-manc gorngv. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zeiz mangc jienv mbuo ganh nyei hnyouv gorngv. Mbuo mangc mienh nyei hnyouv, mbuo horpc zuqc gorngv haaix nyungc waac, zoux bun mienh nyei hnyouv kuh yiem, zoux bun mienh mv qiex jiez mbuo. Mbuo mangc norm dorngx gorngv, mv zeiz mangc mbuo ganh. Se gorngv meih mangc meih ganh nor, aqc duqv zoux nyei. Mbuo mangc mbuo ganh gorngv waac, nyungc-nyungc mbuo douh mbuo ganh duqv longx nor, mbuo nyei waac naaic gunv gorngv gunv hniev, jaax naaic gunv nzaeng, gunv camv, gunv nzaeng gunv ndo. Hnangv naaic nzaeng jaax nyei waac ziouc maiv haih dingh. Liuz nor, aav dangh lauh lauh mingh lauh daaih, mv leih mv baac da'hnangv leih mi'aqv nor. Naaiv se naanh nyei, aqc duqv yiem nyei, mienh muoz-doic. Tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo maaih cong-mengh, hnangv deix nor haih zaangv duqv mbuo nyei jaax-dingh jaax-ndiev, hnangv deix nor haih liouh duqv mbuo wuov dauh nqox caux mbuo yietc liuz seix yiem, hnangv deix nor zoux se daaih haih fiqv jienv mbuo naaiv dauh auv yietc liuz yietc seix caux meih puix seix taux mbuo nyei ziangh maengc maiv yiem naaiv baamh gen. Tov Ziouv tengx meih mbuo orqc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi meih aengx buangh jiex. Maa meih, dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuoqc daaih gengh dorh duqv naaiv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc se gauh longx. Maa meih, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuoqc daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm muangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hei, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv sie maa yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa maiv qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh haic, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maiv lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv sieqv maa yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gauh jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.